Die Krottebacher, Amtsrichters Kallche von Hanns Glückstein. Mer freet sich jo, wann Kinnercher sin ufgeweckt erzoge. Doch manches kummt em iwwer's Werk, dann werd ach mo geloge. Die Auslegunge sin sehr oft recht heikel fer die Mamme. Amtsrichters Kallche is so was. Der frocht de Deiwel zamme. Jingscht guckt en mol sei Mamme a, so recht im Stolz verlore. Guck, s is fer uns die greescht Pläsier, dass du uns bischt gebore. Gebore, meent de Kallche druff, was dut des Wertel heeße? Die Neigier kann mer bei dem Bu aus seine Aache lese. Was sagscht jetzt als Erklärung do, dut sich die Mamme denke. Uf emol secht se noch e Weil: Gebore, des heeßt schenke. 6 Woche später dut de Klää de fünft Geburtsdag feiere. Un Gschenke kriegt er massehaft, entzickende un deiere. Do kummt die Tante noch zu Bsuch, fer um em Klää zu gratuliere. Er dut se im Triumph zur Stub mit seine Gschenke fiere. Do guck, des schäne Bilderbuch is vun de Tante Gretche. Die Bleisoldate hab ich kriet vun Bahnverwalters Mädche. Not awwer, Achtung, Aache uf, jetzt dann de Spitz der Ohre. De Babbe hot zum Gschenkdag mir de Schockelgaul gebore.